Yn ogystal â dad wneud ei fferi, mae gan un tegru bwrpas arall hefyd, sef ffeindio'r arwynebedd o dan unrhyw graff. Nawr i geisio egluro pan fo hyn yn gallu bod yn ddefnyddiol, ystyriwch y siglen fôr sydd ar y sgrin yn awr. Mae'n cymryd union 6 eiliad i'r siglen fôr yma deithio un ochr i'r ochr arall. A dyn ni'n gallu defnyddio'r hafaliad yn hafali 6x tynnu x disgwario i fodelu cyflymder y siglen fôr yn ystod y 6 eiliad yma. Na mae'r ddau ddar o wybodaeth yma yn ddigon i weithio allan y pellter mae'r siglen fôr yn ei deithio wrth fynd o un ochr i'r ochr arall. Nawr ystyriwch y graff yma o'r hafaliad yn hafali 6x tynnu x disgwario, sef yr hafaliad sy'n modelu cyflymder y siglen fôr wrth deithio un ochr i'r ochr arall. Ar y cychwyn, pryd mae'r amser yn 0, mae'r siglen fôr yn llonydd. Wedyn, mae'r siglen fôr yn cyflymu, nes mae'n cyrraedd i chafbwynt o gyflymder hanner ffordd drwy siwrna pryd mae'r amser yn 3 eiliad. Wedyn, mae'r siglen fôr yn arafu, felly mae'r cyflymder yn lleihau, ac ar union 6 eiliad mae'r siglen fôr unwaith eto yn llonydd. Nawr, gan fod hwn yn graff cyflymder amser, dyn ni'n gwybod o'r cwrs tygau arferol fod yr arwynebedd o dan y graff yn rhoi'r pellter a deithwyd. Hynny ydy, y pellter y mae'r siglen fôr yn ei deithio wrth fynd o un ochr i'r ochr arall ydy'r arwynebedd sy'n cael ei ddangos yn felyn ar y sgrin yn awr. Ac eto o'r cwrs tygau arferol, mae yna ffordd o amcamgyfrif yr arwynebedd yma, yr enw ar hyn ydy'r rheol y trapesiwm. Y syniad efo'n hyn ydy ein fod ni'n holltu'r arwynebedd o dan y graff i fewn i drapesiwmau gwahanol, fel, er enghraifft, sy'n cael ei ddangos yn las ar y sgrin yn awr. A drwy weithio allan arwynebedd bob un o'r siapau yma yn unigol, mae gyda ni wedyn amcamgyfrif ar gyfer yr arwynebedd o dan y graff. Ond, er fod hwn yn amcamgyfrif da, mae o dal yn amcamgyfrif oherwydd, fel dyn ni'n gweld, mae yna fylchau rhwng y siapau unigol a'r gromlin. Be sy'n ni'n hoffi i wneud ydy gweithio allan yr arwynebedd felyn yma yn berffaith, ac integru yw'r ateb i hyn. Oherwydd i weithio allan yr arwynebedd melyn, be sy'n angen i wneud ydy i integru'r ffwythiant, 6x tynnu x disgwario, gwneud hynny mewn perthynas ag x, a gwneud o rhwng pryd mae'r amser yn 0 a pryd mae'r amser yn 6 eiliad. Nawr, os ydych chi ddim yn cofio sut i integru, ewch yn ôl a gwylio'r fideo adolygu yma ar integru am hendant, ond gan ystyried o'n fy ni'n cofio sut i integru, y cam gyntaf yn hyn ydy integru 6x tynnu x disgwario. Nawr, cofiwch chi integru mae'r cyfernod yn aros lle mae o, mae'r pŵer yn cynnyddu 1, felly fy nhyn x byn hyn ydy x i pŵer 1, x i pŵer 1 yn mynd 1 y fwy, x i pŵer 2, a'r rhannu fo'r pŵer newydd 2. Tynnu ffwrdd yn hyn, y cyfernod osa 1 yn fan yma, felly 1 yn aros lle mae o, x di sgwario yn mynd 1 y fwy, x i pŵer 3, a'r rhannu fo'r pŵer newydd 3. Nawr, pe bai hwn yn swm integru am hendant, heb yr hifa, sy'n rwan yn ychwanegu cysonyn integru fan hyn. Ond gafodd fi'n integru yn bendant fan hyn, hynny di, dwi'n defnyddio'r terfana dim y 6 fan hyn, neu, os lyciwn ni, dwi'n trio ffeindio arwynebedd o dan cromlin, dwi ddim yn ychwanegu cysonyn integru. Yn ei le, dwi'n defnyddio cromfachau sgwâr ac yn defnyddio yr un terfannau, yr un unrhifau, dim a 6. Nawr, wedi symleiddio hwn ychydig i gychwyn, oherwydd mae 6 rhan i fy 2 yn 3, so mae gen i 3x di sgwario, a dyma gen i fi tynnu ffwrdd fy nhen x di cwbio dros 3, a dwi'n defnyddio yr un terfannau, dim a 6 unwaith eto. Nawr, y cam nesaf rwan ydy cynnwys o be dwi'n adnabod fy'n fel par o spectols. Felly dwi'n defnyddio par y cromfachau a dwi'n rhoi swm tynnu yn y canol. So dwi'n cael un cromfach tynnu cromfach arall. Oherwydd y cam nesaf ydy amnewid y rhif uchaf yn fan hyn 6 i fewn i hwn. Dyna dwi'n wneud yma'n hyn. A dwi'n dynnu ffwrdd rwan be dwi'n cael dwi'n amnewid dim i fewn i'r un ffwythiant. Felly amnewid 6 i fewn i hwn. Mae gen i fi 3 lliosi 6 di sgwario. A tynnu ffwrdd wedyn 6 di cwbio rhannu fy 3. Ac pwynt yn awnewid dim i fewn, mae gen i fi 3 lliosi dim di sgwario a tynnu ffwrdd dim di cwbio rhannu efo 3. Nawr, be ydy hwn? Mae 6 di sgwario yn 36, felly 3 lliosi 36. Mae 6 di cwbio yn 216, felly 216 rhannu efo 3.
Tynnu ffwrdd beth, fel mae dim di sgwari yn dim, lle tri llasi dim sy'n mynd hyn, mae dim di cwbio hefyd yn dim, lle dim rhannu efo tri. Nawr, tri llasi 36, dy weithiau allan hwn yn yr ochr yn hyn, mae tri chwech yn 18, tri tri yn 9 a dy un yn 10, felly mae gen i fi 108, tynnu ffwrdd 216 rhannu efo tri, wel, 216 rhannu efo tri, tri rhif awr i ffitio ni 2, so dim gweddill 2 fan hyn. Tri ffitio ni 217 y weithiau, tri ffitio ni 6, 2 waith. Felly 108, tynnu 72, a tynnu ffwrdd, fel mae tri llasu dim yn dim byd, dim rhan efo tri hefyd yn dim byd. A dyna gwahaniaeth rhwng 72 a 108, fasa 36, a wedyn mae dim tynnu dim yn hyn yn dal yn dim byd, felly 36 ydy'r ateb dwi'n gael ar y diwedd. Ac felly, be dwi wedi weithio allan ydy, yr arwynebedd melyn oedd yn dri a ffeindio gynt, sef y pellter oedd y siglen fordd i deithio wrth fynd o un ochr i ochr arall, ydy 36 metr. Nawr, gadewch ni ystyried un enghraifft arall. Fi'n byd i wneud efo'r siglen fordd tro hyn, ond gadewch ni integru rhwng 1 a 5 tro hyn y ffwythiant 9x di sgwario adio 6 mewn perthynas ag x. Felly, dyn ni'n trio ffeindio'r arwynebydd o dan y gromlin 9x di sgwario adio 6 rhwng 1 a 5 ar yr uchelin x. Nawr, i wneud hyn, be dyn ni'n neud ydy'n ni'n integru 9x di sgwario adio 6 yn gyntaf. Felly, mae'r 9 yn aros lle mae o, x di sgwario mynd yn x i pŵer 3, x di cwbio, rhannu fo'r pŵer newydd 3. Ac adi ymlaen, fysa 6 yn integru i reid 6x. A gofyn integru yn bendant rhwng 1 a 5, dwi'n defnyddio cromachau sgwâr yn hyn efo yr 1 rhifa 1 a 5. Nawr, cam nesaf, mae'n simuleiddio hwn ychydig, mae 9 rhan efo 3 yn 3, felly beth sy'n gwneud fy nhyn, mae'n gwirionedd ydy 3x di cwbio, adio 6x, rhwng 1 a 5. A rwan gafo fi di simuleiddio gymaint dwi'n gallu, dwi'n defnyddio y sbectol hael, dwi'n defnyddio'r cromachau, a dwi am amnewid 5 i fewn i hwn rwan, a tynnu ffwrdd beth dwi'n gael dwi'n amnewid 1 i fewn i'r un peth. Felly amnewid 5 i fewn y gyntaf, mae gen i 3 llasu 5 di cwbio, a dio 6 llasu fo 5. A tynnu ffwrdd wedyn beth dwi'n gael dwi'n amnewid 1 i fewn i hwn, felly 3 llasu 1 di cwbio, a gadio 6 llasu fo 1. A gweithio hyn allan rwan, mae 5 di cwbio yn 125, mae tair gwaith 125 yn 375. Adio ymlaen 30, sef 6 llos i 5. Tynnu ffwrdd wedyn, mae 1 di cwbio yn 1, 3 llos i fo'r 1 yna yn 3, ac wedyn adio 6 llos 1 sydd yn 6 yn hyn. A be di hwn, mae 375 adio 30 yn 405. A tynnu ffwrdd wedyn, 3 adio 6 sydd yn 9, ac felly'r ateb yn hyn ydy 405 tynnu 9, sydd yn 396, so hwn yn uned sgwâr. Dyna ni yr enghraifft yna felly. Ar y sgrin yn awr, mae yna set o ymarferion i chi ceisio. Pwyswch pause ar y fideo. Stynwch bensil y papur, rhowch gynnig ar y hyn. Mae gyna dewch yn ôl ac edrychwch ar y atebion yma, er mwyn gwirio os ydych chi wedi cael eich atebion yn gywir neu beidio. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif Twitter at Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.